Bom dia minis. Kel vídeo li N kria fazeba el desdi ontonti, mas N staba okupadísima. Pamodi N ba lua di mel a Kabu Verdi, minis. N ben ntoladu di mel ki N ka meste fla nhos modi. Na me ladu propi, avion di TACV es ten ki ba poi na garaji Pa laba, pamó sta xeiu di mel. Pamó kuzê minis? Txuba ka txobe, Kabu Verdi agu sta poku. Nu fika la nu ta da só djaki. Desdi ontonti N sta só na frega korpu pa N tra mel di korpu. Ti ki oji dja sta. Pur isu go ki mi N faze kel vídiu li gosi li. Bon minis, kel vídiu li oji é pa N ben pidi tudu minis ki ta sta na Paris. Ki sta na Fransa, ki ten pusibilidadi manhan, dia 3 di marsu, 3 óra y meia di tardi, la na porta di Embaxada Kabu Verdi na Paris, nu sa ta ba faze un manifestason. Mas vírgula, É ka pa ba ranja géra, nen pa ba falta ningen. É un sinplis manifestason pa nu ba manifesta pa kes kriansas ki sa ta dizaparese dentu Kabu Verdi. Pa nu ba mostra kes pais ma nu sta di ses ladu, ma es ka sta es so. I tanbe pa nu mostra mundu ma povu kabuverdianu tanbe ma é un povu unidu, minhas. Manhan ki N kre odja si verdaderamenti nos é un povu unidu. N sabe ma sábadu ten txeu algen ki ta trabadja, mas tanbe ten patrons ki ta da lisensa. Si nhos ten algun patron ki pode da nhos lisensa, nhos toma lisensa un dia, minhas. Un dia é ka nada pa un kauza di kel-li. Si nhos ka pode dadu lisensa, ka ten prubléma tanbê, pamodi algen sen trabadju na stranjeru nu ka nada. Nhos pode tanbê partisipa di otu manera. Nhos partilha kel vídiu li ki otus algen ki pode bai ta odja ta bai. Kel vídiu li oji é pa pa mi fla tudu ken ki sta na Paris i na Fransa, na Fransa interu, pa nu djunta ken ki pode bai pa bai, pa nu bai pa na djunta vós, pa nu ba pidi más vigilánsia na nos téra, ki u ki sta ta kontise na nos téra pa para. Pamodi minis kuza ka sta bunitu mas. Simana pasadu n'staba la Kabu Verdi. Povu sta tudu tromatizadu, tudu ku medu minis. Keli ka sta normal mas. Algen ka podi vivi na medu. Isu ten ki ta kaba. Pa nu pidi guvernu pa poi mas vijilansia na nos tera pa isu kaba, pa ka kontisi mas. Pamodi dja sta bon. Bon minis, u ki N kre fla nhos é ki kel-li pode akontise ku mi, pode akontise ku bo, pode akontise ku nos tudu. Nton, pur isu ki nos tudu nu sta konsernadu. Pamodi dizaparisimentu di un algen é kuza más tristi ki ten. Si móre inda bu ta fla dja móre, bu ta txora, bu ta konsola. Mas un algen ó ki dizaparese é tristi pamodi bu ka sabe kuzê ki es sa ta fazedu, undi ki es sta, ki maltratu ki es sa ta pasa. Ka ta da nen pa splika minis, pamodi é un dór sen fin. Nton pur isu ki N ta pidi nhos oji, nu djunta, nu mostra mundu ma nos é un povu unidu, ma nos é ka un povu ki ta sta li So na kritika ku kunpanheru e na bla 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 na vida di us otrus. Dja txiga tenpu di nu mostra mundu ma nos e un povu umildi tanbe. Sima N sa fla nhos, manhan N ta spera nhos prizensa, tudu ken ki pode. Pamodi isu ten ki ta kaba divagar na mundu.